Pikir, muhasabah, tengok apa aku dah buat hari ini. Nanti kalau kita tak ibadah itu rugi, kita banyak ibadah. Oh, hari-hari buat solat malam 100 rakaat, esok sakit masuk hospital. Ada masa yang kita khususkan untuk kita duduk bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertafakkur tentang kekurangan diri sendiri. Dan kalau kita dah appoint, kita dah tentukan awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, dah tahu kita punya salah silap. Macam kita pergi ke doktor, ya kan, pergi check up the whole body. Kita pergi check up kan, oh awak punya apa itu kolesterol tinggi, ini gulanya dah mula, kemudian tekanan darahnya macam ni. Kita boleh tahu dengan apa? Dengan apa namanya, check up all body kan, apa namanya, Allah a'lam. Muhim, kalau kita pergi ke doktor, pergi check up seluruh badan, kita tahu macam-macam apa kekurangan. Dan daripada situ doktor bagi tahu, ini jangan makan, yang ini lebihkan, banyakkan minum air, kalau pergi exercise lebih. Kita diberitahu untuk apa? Untuk jaga kita punya kesehatan tubuh badan. Sama juga dengan kesehatan hati dan jiwa, kita perlu tahu dulu apa kita punya salah silap ini, apa kita punya kekurangan, apa kita punya penyakit. Baru cari solusinya. Oh, awak ini sombong, apa obatnya, apa penawarnya sombong tu. Bukan beli kat farmasi. Dalam Quran, dalam hadis, dalam panduan para ulama, perlu juga ada praktikal daripada kita sendiri, ya kan. Pikir, muhasabah, tengok apa aku dah buat hari ini, apa aib yang ada pada diriku, apa yang silap pada aku, apa yang tengok apa kekurangan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu sepatutnya itu bertafakkur? Yani bertafakkur ini bukan hanya melihat kepada planet, matahari, bulan, perubahan siang dan malam, walaupun itu bahagian daripada objek untuk kita bertafakkur, tetapi kepada diri sendiri pun kita perlu bertafakkur. Siapa kita, siapa ciptakan kita, siapa bagi nikmat kita, apa kita punya salah silap, apa kita dah buat, kemana hala tuju perjalanan kita ini, umur yang Allah beri kepada kita ini untuk digunakan untuk apa. Adakah kita bersedia berjumpa dengan Allah satu hari nanti, yang kita tak ada seorang pun yang terlepas daripada pertemuan dengan Allah. Hal-hal seperti ini, bila tidak ada momen masa yang khas untuk kita duduk bersama dengan Allah, akan disibukkan dengan benda yang lain. Tengah duduk bertafakkur, tengah ada telefon, jom kita pergi mall, jom pergi mall, dah habis dah, tak jadi kita nak bertafakkur. Oh, ada kenduri si fulan buat doa selamat, ini ada, ini akikah, yang ini majlis tahlil, yang ini kenduri rumah baru, yang ini kereta baru, yang ini, walhasil macam-macam. Bila kita nak tafakkur? Kadang-kadang orang kan disuruh, dia nak ibadah kan, nak ibadah. Okey, kita kena banyak ibadah. Pasal apa? Kita nak mati. Nanti kalau kita tak ibadah itu rugi, kita banyak ibadah. Oh, hari-hari buat solat malam 100 rakaat, esok sakit masuk hospital. Jadi ada langkahnya, ada caranya, ada strateginya. Ya, kita perlu ibadah, tapi diukur dengan kapasiti kita punya badan. Ibadah perlu untuk istiqamah, mula dengan yang sedikit, jangan sekaligus banyak, di force kita punya tenaga untuk beribadah, dan dengan begitu akhirnya kita pun akan tinggalkan ibadah tu. Tujuannya kita baik, tapi karena cara salah, akhirnya memudaratkan kepada diri sendiri. Seperti mana dalam perubatan badan itu ada panduannya, ada langkah-langkahnya, ada doktornya. Sama juga dengan perawatan hati ini, ada caranya yang perlu untuk kita lalui supaya mendapatkan penawar dan ubat kepada penyakit-penyakit hati. Dan hikmah yang paling utama di dalam kita berkhalwah adalah untuk mengenal pasti kekurangan pada diri sendiri, mencari tahu apa salah silapnya dan mencari solusi. Dan itu adalah dengan kita bertafakkur, dengan kita beruzlah, dengan kita berkhalwah untuk mengenal pasti kekurangan diri sendiri. Ini hikmah yang pertama kenapa kita perlu berkhalwah. Tak perlu kita berkhalwah dalam situasi sekarang nak kita pergi jauh, pergi ke tengah-tengah gunung, gunung ledang ke, wala gunung apakah, pergi jauh-jauh, tak perlu.
kita perlu di rumah kita sendiri tutup kita punya handphone. Jangan kita berkhalwah handphone kita terbuka macam tu. Dapat WhatsApp grup kita dah bertukar, bukan berkhalwah dengan Allah, berkhalwah dengan grup nanti. Tutup handphone, letak jauh-jauh situ. Malam-malam tak ada orang pun yang akan kacau. Duduk 10-15 setengah jam berzikir kepada Allah, muhasabah. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, kata Nabi. Orang yang cerdik, orang yang cerdas, orang yang pandai adalah orang yang bermuhasabah di masa hidupnya tentang dirinya sendiri dan berfikir apa patut dia buat untuk dia petik buahnya selepas mati. Itu orang yang cerdik.